Ya ngulomzi waseMantusini ke kulolulekwa kuseMantusini ePort St Johns apho kwabonakala intoba umzi lona ngumzi ohlelelekileyo, abantwana behlala kulomzi nonina wabo. Yathi ke lonto utata uZizi wakwazi ukubona into yokuba makaze azoncedisa kweli khaya. Kwakungekho ndlela ke iyenye, kwakunzima kakhulu ngoba babede bayibaleke le ndlu ukwenzela uba ingabaweli, bahlale ke kulo mkhukhu niwubonayo. Ululeko ndifika kuye oko. Lulu, ndilapha nkosazana. Ndithi mandibone wethu. Kuyasetyenzwa kodwa? All right. Oh, yini amadoda. Nansi bazalwane le ndlu yayihlala abantwana. Usizo lubi kakhulu njengoba ubona. Kodwa utata uNdongeni uJama uZizi bantakwethu wabona kubalulekile into yoba makabancede aba bantu. Unjani umsebenzi mntanami, uyahamba? Uyahamba kakhulu. Sekuzokhetha izindlu ongalala kuzo ngokupha. All right ke sesiwami. Ndithembile mos ubuyavuya mntana sekhaya. Hayi no, sekusecaleni uyabona noko. Kuyenzeka. Oh yini madoda, kuseMantusini ePort St Johns bantakwethu ululeka umphumaphi apho ke kwathi kwasuka umntwana oyintombazana onguwelali wabhalela ivusisizwe wacela, waze utata uNdongeni wathi elikhaya uyalibabala ngale ndlu niyibonayo. Ingu-5 room le ndlu, kuyasetyenzwa ke apha ngaphakathi. Sivuyiswa yiloo nto ke nto zakuthi kuba kubonakale kusetyenzwa nombane so uyafakwa. Hey, kuseMantusini ke njengoko senditshilo bawuZizi, kuyasetyenzwa ndoda enkulu, kuyasetyenzwa mphathi. Ndiyacinga uba yiyona nto enoba iyakonwabisa xa ubona kusetyenzwa ngolu hlobo. Akhona amadoda amakhulu ke aqalile nombane, uyabonakala into yoba uyafakwa kweli khaya. Nditshilo ke ndathi kuseMantusini apha zinkulu iikamera zakhona. Kuyabonakala ke uba qho ikhona i-movement, ikhona into eyenzekayo. Intle le nto bantakwethu.